2, 3, 3, pronti, via, 3, via, via, ancora, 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 dai, ma tu soffi in basso, in alto devi soffiare, no così, o fa così, no? Fammi vedere come soffi tu, fammi vedere come soffi, fammi vedere la pia come fai, 3, 5, 6, eh vai giù tu, no, devi rimanere con la testa alta, adesso facciamo un'altra prova, vedi coca tu.